Lo primero que Amalia sintió fue el sabor metálico del frío pegado a la lengua. El aire cortaba como vidrio y la sabana se había vuelto una planicie de sombras azules. La edad pesaba en sus rodillas y cada paso rompía una costra de escarcha invisible. Había perdido el sendero cuando la luna subió demasiado pronto. Y ahora, la noche mordía sin promesas de fuego ni de techo, sola, no un rugido profundo. Como una puerta antigua abriéndose en el cielo, partió el silencio. Dos ojos de ámbar flotaron entre la hierba pálida, acercándose con un peso de rey. Amalia retrocedió un paso y el mundo se inclinó. Negro en los bordes, el león no atacó. Se plantó delante de ella, enorme, y detuvo el viento con su melena. El viento aullaba como un animal hambriento, y muy lejos reían los chacales. La anciana tanteó el bolsillo buscando la brújula que había extraviado horas antes. La garganta ardía de sed y el corazón golpeaba como un tambor mal atado. El león olfateó el aire, giró la cabeza hacia la oscuridad y volvió a mirarla. No era hambre lo que ardía en sus ojos, era decisión. Dio un paso, despacio, y rozó con el hocico el abrigo de la anciana como probando su firmeza. Después, se recostó a su lado, dejando que la melena hiciera de muro contra el hielo. El frío dejó de entrar por el costado de Amalia, como si la noche hubiera perdido un colmillo. Ella resistió el impulso de cerrar los ojos. La claridad débil de la luna le pedía confiar. Algo viejo y salvaje estaba velando por ella. El león se puso de pie, miró un horizonte que humanos no ven, y caminó 3 pasos. Luego giró y esperó, la paciencia enorme de quien conoce la distancia exacta del peligro. Amalia entendió seguir o morir detenida. Sujetó la bufanda con manos que ya no eran del todo suyas, y dio el primer paso con el rey como brújula. La sabana, de pronto, no era un desierto sino un pasillo estrecho entre respiraciones. El suelo crujía, la luna guiñaba, los chacales callaban ante aquel andar compartido. Se había roto la ley vieja que separa al humano de la fiera. Por una noche helada, el león eligió ser abrigo y camino. Y el destino, por fin, dejó de ser un solo final. Amalia tenía 79 años y manos de mujer que conoce los nombres del viento. Vivía en un caserío al borde de la reserva, donde el amanecer huele a leche y leña. Esa tarde había salido a recoger hojas de moringa para un té que calmara la tos. El sol se escondió antes de lo previsto, tapado por nubes que parecían piedras. El sendero se borró como si la tierra guardara un secreto. Caminó creyendo recordar un árbol, una roca con forma de elefante, un recodo amable. Pero el paisaje nocturno convierte la memoria en trampas. Una brisa fría empezó a cortarle las orejas, y entendió que había cruzado un límite. No quedaba señal en su teléfono ni faro humano a la vista. Solo la enorme respiración de la sabana preparándose para la noche. En la estación seca, la noche guarda cuchillos en cada riachuelo de sombra. Las hienas patrullan los bordes, los búhos leen el miedo como un libro abierto. A un anciano el frío la muerde primero por las manos, luego por el corazón. Amalia pensó en su nieta, en el vaso de agua sobre la mesa, en la puerta sin cerrojo. Se dijo a sí misma que no debía detenerse, y se detuvo. El tobillo se dio en un agujero oculto, y un pinchazo le subió hasta la cadera. Cayó sobre la hierba helada y el aliento se le volvió humo quebradizo. Cuando intentó levantarse, el mundo giró y dejó un zumbido blanco en su oído. Fue entonces cuando el rugido rasgó el cielo, brutal y hermoso. Y el miedo tuvo el tamaño perfecto para caberle en el pecho. El león apareció como aparecen los milagros, primero en rumor, luego en forma. La melena era una hoguera apagada, moviéndose al ritmo del viento. Sus patas hundían la tierra con una fe vieja como el polvo. Olía a sol guardado, a cuero, a historias que no caben en una casa. Amalia quiso rezar, pero el nombre que dijo fue gracias. Podía haber sido el final. A veces la sabana escribe así.
Pero el león inclinó la cabeza y aspiró el aire donde latía el miedo. Reconoció en ese temblor algo que no era presa, una vida envejecida sosteniéndose como podía. Entonces apartó la hierba con el pecho y trazó un claro que parecía un cuarto tibio. Y, sin pedir permiso, se sentó a vigilar. Los primeros minutos fueron un idioma de respiraciones. Amalia temblaba y el león exhalaba nubes de calor que le golpeaban las mejillas. Cada vez que ella se encogía, él se acercaba lo justo para tapar la grieta del viento. Ninguno entendía al otro con palabras, pero había un acuerdo en la postura. Vivir hasta la mañana, ese era el trato. Amalia, con los dedos rígidos, tanteó el pelaje y atrapó un puñado de melena. La textura le recordó la lana vieja que su madre cardaba al atardecer. El león movió apenas una oreja, aceptando el gesto como se acepta una verdad. Entonces se acostó de costado, cerrando medio ojo, pero con medio mundo despierto. Detrás, los chacales reconsideraron su dieta. El cielo se había puesto lleno de agujeros de luz, y la luna colgaba como una moneda de hielo. El frío, obstinado, siguió buscando rendijas en la ropa cansada de Amalia. Ella pensó en fuego y pensó en sopa, y encontró calor en el costado del león. La melena guardaba la tibieza del día, el secreto de los cuerpos que caminan sin techo. Se permitió cerrar los ojos un instante, por primera vez sin miedo. Un crujido de ramas alertó al guardián. El león se irguió con la suavidad de una montaña que decide moverse. Rugió, no como amenaza, sino como decreto. La noche se acomodó tras ese sonido, y los pasos extraños se fueron hacia otro sueño. Amalia volvió a respirar en paz. Cuando el peligro se retiró, él caminó unos pasos y miró atrás. La invitó a levantarse sin pedirlo, con esa paciencia que solo tienen los viejos reyes. Ella probó el peso del tobillo, un dolor limpio que decía todavía puedo. Se apoyó en un bastón improvisado de rama, y siguió una cola que marcaba el camino como una plomada. Anduvieron lento, midiendo el suelo como se mide la memoria. El león avanzaba primero, olfateando el mundo minuto a minuto. Al encontrar una hondonada sin viento, se detuvo y le cedió la esquina más abrigada. Amalia, obediente, se sentó a conservar calor, a guardar la vida en cucharaditas. La noche, desconcertada, tuvo que inventar nuevos trucos. A medianoche, el cielo cambió de color como si pensara en llover. Una bruma fina empezó a pegarse a la piel, cruel con huesos viejos. El león buscó altura, un termitero grande como un altar. Se paró allí y dejó que el viento golpeara su cuerpo primero. Abajo, Amalia encontró un refugio entre tierra tibia y sombra buena. La sed raspaba la garganta con uñas pequeñas. El león bajó, olfateó el este y caminó decidido hacia una depresión del terreno. Allí, el rocío había formado un hilo de agua que no conocía mapa. Con la lengua él lamió primero, probando que no hubiera veneno ni fango. Luego, empujó suavemente a Amalia con el hombro para indicarle el lugar. El agua le supo a infancia o pozo fresco a mundo que todavía quería darle algo. La fuerza regresó a los dedos como aves que vuelven al nido. Amalia sonrió sin dientes y le dedicó al león una palabra pequeña: gracias. Él pestañeó, que es como asienten los que no necesitan juramentos, y volvieron a moverse. Desde el oeste, el coro agrio de las hienas tejió un semicírculo de malas noticias. El león colocó su cuerpo entre la anciana y el ruido, pura geografía de protección. Un par se acercó demasiado, pensando en una presa fácil envuelta en lana. El rugido que salió entonces fue un trueno domesticado, roto de autoridad. Las sombras se disolvieron, como si de pronto recordaran jerarquías olvidadas. El sendero los llevó a un arroyo con piel de vidrio. Amalia dudó, su tobillo lloraba debajo de la media. El león avanzó primero, midiendo el hielo con garras que sabían contar. Cuando encontró el paso, se volvió, plantó las patas y ofreció su costado.
Ella se sostuvo de la melena y cruzó al otro lado con el corazón en la boca. Al otro lado, el viento cambió de humor y quiso entrarles por la espalda. El león se echó a su lado, cerrando otra puerta invisible. Amalia apoyó la cabeza en el lomo y escuchó el tambor grave de la vida. Ese sonido era un país entero donde quedarse. Y el frío, por fin, tuvo que retirar parte de su ejército. No todo héroe sale ileso del mapa que decide trazar. Una zarza oculta le abrió una línea roja en el hombro al león. La sangre olió a hierro y a luna. Amalia lo vio y algo maternal despertó, viejo como el pan caliente. Rompió su pañuelo en tiras y vendó como pudo el músculo abierto. El león toleró el tocamiento con la dignidad de un templo. Respiró hondo, cerró los ojos y dejó que el dolor se volviera una mosca. Cuando ella terminó, él frotó la cabeza contra su cadera, agradecimiento sin ceremonia. Los dos quedaron marcados por un hilo blanco de tela, y la noche tomó nota de esa alianza. Más adelante, el terreno se volvió espinoso como una conversación pendiente. El cielo, al borde del amanecer, tensó sus colores violáceos. Amalia tropezó y el mundo volvió a inclinarse, cruel. El león empujó con el pecho, sosteniéndola en equilibrio sobre el minuto. Ella respiró, apretó los dientes y siguió. Una sombra grande cruzó a lo lejos, elefantes en su vigilia tardía. El león no desafió a gigantes. Giró hacia un corredor de acacias. Allí, el viento olía a corteza y a resina, menos hostil con los huesos. El avance fue más lento, pero también más cierto. La sabana parecía abrir una vena de camino bajo sus patas. Por un instante, el silencio se volvió demasiado perfecto. Amalia supo que el peligro rondaba cuando ni los insectos tuvieron palabras. Una hiena solitaria asomó con la sonrisa torcida del hambre. El león no rugió. Caminó hacia ella con la autoridad de un veredicto. La hiena eligió otro futuro y se desvaneció en la maleza. La herida del hombro dejó un rastro que el aire intentó leer. El león, obstinado, restregó el costado contra el pasto para borrar su propia historia. Amalia comprendió la inteligencia antigua de ese gesto. No todo es fuerza. A veces, sobrevivir es saber eliminar señales. Y avanzaron más ligeros. Desde un lomo de tierra, aparecieron luces débiles, como luciérnagas con prisa. Eran postes distantes del perímetro, promesas humanas minúsculas. El corazón de Amalia encontró un ritmo que ya había olvidado. El león también miró, atento al idioma de los parpadeos eléctricos. Había que acercarse, pero el terreno entre medias era una trampa de frío. El león subió a una roca que parecía un barco puesto de pie. Rugió hacia la dirección del viento, de modo que el sonido viajara más lejos. El rugido no pedía auxilio. Anunciaba presencia y trazaba un mapa sonoro. A kilómetros, un guardabosques levantó la cabeza del termo. Juraría luego que la sabana le había hablado. Amalia quiso responder con su voz pequeña. Pero lo único que pudo fue agitar un pañuelo, pedazo de luna atada a su muñeca. El león, viendo el gesto, rugió de nuevo, más bajo, más largamente. El eco fue un hilo que ató dos puntos de un mundo enorme. Las luces se movieron, mínimas, hacia ellos. El frío, enfurecido por la cercanía del final, se volvió más cruel. Las manos perdieron la astucia, los labios se volvieron madera. El león se echó y dejó que Amalia se cubriera con su sombra. Ella metió las manos en su melena como se meten cartas en un sobre. Aguardaron, contando no en minutos, sino en rugidos. Un helicóptero no era posible. La reserva dormía sin máquinas por la noche. Así que fueron pasos, linternas, nombres lanzados al aire. «Amalia», gritó una voz que conocía su patio y su taza azul. El león se irguió, dudando entre quedarse y desdibujarse. Eligió acompañar hasta el borde. Cuando las siluetas humanas aparecieron, la sabana sostuvo el aliento. El león dio un par de pasos atrás.
Midió la distancia como un artesano. Amalia levantó el brazo y el pañuelo chorreó madrugada. Un guardabosques enfocó su linterna y vio el dorado enorme. Intacto, nadie disparó. Todos entendieron que estaban en un milagro. Las mantas llegaron como una primavera portátil. Cubrieron a Amalia y le ofrecieron agua con azúcar, lenta. Ella señaló al león con un gesto pequeño. No quería que el miedo lo borrara. Él me trajo, dijo, y su voz salió vieja y poderosa. Nadie se rió. Nadie dudó. Una hiena atrevida volvió con refuerzos olfateando caos. El león avanzó 2 pasos y dejó caer un rugido de frontera. Las linternas acompañaron, ampliando su círculo de autoridad. Las hienas se deshicieron como un mal sueño con el alba. La sabana, satisfecha, volvió a sus sonidos de costumbre. Un guardabosques joven, Musa, dio un paso hacia el león y bajó la lámpara. No por valentía, sino por respeto a quien había vigilado toda la noche. El león lo miró sin miedo ni hambre, y luego miró a Amalia. Entre ambos, la distancia parecía un puente que no hacía falta cruzar. El agradecimiento llenó el aire como perfume de acacia. Antes de partir, Amalia sacó de su bolsillo un puñado de hojas de moringa. No tenían valor para un rey, pero eran todo lo que ella podía ofrecer. Las dejó sobre la roca, gesto inútil y perfecto. El león olfateó, cerró los ojos, y el mundo pareció asentir. Después, giró hacia la hierba alta. Lo vieron alejarse con la brisa, el dorado haciéndose noche. Cada paso borraba el rastro, cada metro devolvía el orden natural. Amalia, ya en una camilla, siguió su silueta hasta que fue solo memoria. En sus manos, el calor regresaba como un pájaro obediente. La vida había decidido quedarse. En el camino de vuelta, el cielo se abrió y dejó caer un amanecer limpio. El camión avanzó lento, como si tuviera miedo de despertar al milagro. Amalia apoyó la frente en la ventana y sonrió sin testigos. El león, en algún lugar, también cerraba una historia. La sabana, por fin, descansó. Dicen que, desde aquella noche, el frío ya no muerde igual en la aldea, como si hubiera aprendido modales de un rey silencioso. Las viejas cuentan la historia con tazas entre las manos y ojos brillantes. Los niños la dibujan con crayones amarillos que se acaban primero, y el viento la repite en todas las direcciones. Amalia dejó pan y agua al borde del sendero durante semanas, no por deuda, sino por la alegría de nombrar lo indomable sin domesticarlo. A veces encontraba la huella grande impresa como una firma en la tierra. A veces, nada, porque los héroes de verdad no cobran presencia. Basta con saber que existen. Musa colocó un cartel pequeño cerca de la roca del rugido. No era un altar, era un recordatorio. Aquí, una vida cuidó de otra. Los visitantes bajan la voz al pasar, por si el respeto tiene oídos. Los chacales, prudentes, esquivan ese claro. La hierba crece más alta allí. El león sigue su reino, sin saber de leyendas ni de titulares. Sabe de corrientes de aire, de sombras, de pasos que tiemblan. Aquella noche eligió custodiar un latido gastado, nadie le enseñó. Los reyes aprenden solos. Y la sabana se lo agradeció quedándose quieta. Cuando el invierno regresa a la llanura, a veces un rugido suena distinto. No promete casa, promete compañía. Los pájaros lo entienden y cambian de rama. Los humanos, si están atentos, sienten que el miedo se ordena. Es el idioma nuevo que dejó una anciana y un león. La vida, al final, es eso, calor compartido cuando el frío aprieta. Una espalda grande para hacer de muro, una mano pequeña para vendar. La noche aprenderá a respetar a quienes se cuidan. Y el amanecer, puntualmente, traerá la noticia de que seguimos aquí. Porque un león, una vez, eligió ser abrigo.